لكل صراع حدث في 70 سنة الماضية صورة تميزه. فيتنام، الصين، العراق، والآن إيران. في 20 من يونيو 2009 قتلت شابة إيرانية برصاص أحد القناصة. A woman, this martyred woman, suddenly became the symbol of everybody else that was martyred by the Islamic Republic. The voice which you're hearing, that's calling her, Neda, please. It's like, no, stay with us, don't go. I mean, this is just so shocking. She started looking to the camera, looking to us. Look, I'm dying. Look, I'm dying. I was killed. And she died with open eyes. This was amazing. I was there. I saw that innocent girl dying just in front of my eyes, and I know that Iran will never be the same after Neda's death and after that video, and people of the world would never look at Iran the same way they looked at it before Neda's death. بعد ساعات من مقتل ندى، صورها المسجلة بالهواتف وهي تلفظ أنفاسها ظهرت على شاشات الكمبيوتر في العالم. The Neda video was, in my opinion, the world's most successful viral video. Somebody who captured this video on their cell phone was able to get that video in the hands of presidents and prime ministers and kings and influential leaders all around the world in a matter of moments. Have you seen this video? What is your reaction? It's heartbreaking. And I think that anybody who sees it knows that there's something fundamentally unjust about that. وبسبب مقتل ندى ركز العالم اهتمامه على الاحتجاجات المناهضة للانتخابات غير النزيهة في إيران، بينما خرج إلى شوارع طهران ملايين الإيرانيين المحتجين بمعاصمهم الموشوحة بالأخضر. خرج فوراً محتجون آخرون لمؤازرتهم في أكثر من 100 مدينة في العالم، وظهرت صورة وجه ندى الملطخة بالدماء على القمصان واليافطات. لقد تظاهر الناس في كل مكان تكريماً لها. في باريس انشغل المصور رضا دغاتي وكل العاملين في ورشته في إنتاج أقنعة تحمل صورة ندى، وأرسلت الأقنعة إلى مختلف عواصم العالم لكي يرتديها المحتجون في المظاهرات وهم ينادون نحن ندى. ندى اسم معناه الصوت. لقد أصبحت ندى أغا سلطان فعلا صوت ثورة إيرانية وروحها. جلس الناس في كل مكان يراقبونها بينما كانت لحظات الإقدام في وجه هذه الوحشية توزع إلى العالم عن طريق النت. لكن ما الذي يعرف عن هذه الشابة التي أصبحت رمزاً مؤثراً في قلوب الملايين؟ من هي؟ وإلى ما ترمز؟ ولماذا قتلت؟ لا تزال عائلتها تعيش في إيران، ومع أن والدتها أرسلت صور ندى وأجابت عن أسئلة مكتوبة عن طريق النت، لم يتمكن أحد من سماع قصة ندى مباشرة من أهلها. فهل كانت هناك طريقة للاتصال المباشر بعائلتها؟ منعت وسائل الإعلام الأجنبية من دخول إيران، ومن يحاول الدخول سراً يعرض نفسه ومن يقابله للمخاطر. فهل من صحفي إيراني مستعد للاقتراب من هذه العائلة؟ كانت الردود سلباً. قال أحدهما: أية صحافة هنا تفسر على أنه تجسس، لذا أفضل قضاء الصيف بجانب بركة سباحة على أن أقبع في زلزالة بسجن إيفين.
كانوا على حق في أن يخافوا. في الشهور التي تلت مقتل ندى بعث الصحفيون الإيرانيون المدنيون عبر النت أدلة لأعمال العنف والاعتقالات الحكومية. فمن يخاطر ويستفز نظاما قادرا على القيام بهذه الأعمال العنيفة؟ بعد بحث طويل ظهر مرشح قوي لأداء المهمة، سعيد كمالي دهقان، 24 عاما، اشتهر بالشجاعة وقبل هذا التحدي. كان سعيد في إيران خلال تلك الاحتجاجات يبعث تقارير للجارديان وقناة CNN، وكان أول شخص يكشف عن اسم عائلة ندى وعن شقتها التي عاشت فيها مع والديها وشقيقها الصغير. لم تكن لدى سعيد خبرة في التصوير، فحضر دورة مكثفة في المبادئ الأساسية وأخذ كاميرا قد تبدو بأعين الجمارك والأمن بأنها للهواة. في 17 من نوفمبر غادر سعيد متوجها إلى طهران مرورا بباريس ودبي. كان معه فقط مجموعة أسئلة سيطرحها على عائلة ندى. صباح 20 من نوفمبر بعث سعيد رسالة إلكترونية يطمئن بها مروره بسلام أمام أعين الجمارك والأمن واستعداده لبدء مهمته في طهران. كنت وحدي تماما أواجه أصعب تحد في حياتي. اتصلت أولا بشقيقي ندى، وبعدها ب4 أيام علمت أن الأسرة وافقت على لقائي. أتذكر الليلة الأولى، كنت متوترا للغاية وبطني تمغص من القلق. قرعت الجرس وأنا واثق من أن أحد عملاء المخابرات سيأتيني في أي لحظة. دخلت بيت الفتاة التي أصبحت رمزا لحرية بلدنا. حملت معي باقة ورود، وعند دخولي رأيت صورة ندى على الحائط. انفجرت باكيا من فرط التوتر، والأسرة هي التي هدأت من روعي. بعد اللقاء الثاني وصلت رسالة تحمل موافقة عائلة ندى على التصوير. في الليلة التالية أخذ سعيد كاميرته وأرسل لائحة بالذين يجب الاتصال بهم إن انقطعت أخباره. لم أصدق إنني أصور فعلا في منزل ندى. عندما دخلت غرفة نومها فكرت في أنها كانت تدخل هنا كل يوم. كانت تنام هنا. ندى لم تعد غريبة. والدة ندى كانت ودودة معي من البداية. بدأت بمخاطبتها بالسيدة رستامي، لكن سرعان ما أسميتها أمي. لقد ربيت ابنتي بمفردي. كان زوجي غالبا يعمل بعيدا عن المنزل. تحدثنا لساعات عن ندى. كانت ندى متمردة منذ لحظة ولادتها كما تقول والدتها. لم تقبل بالتحكم منذ كانت في 3 من عمرها، وقد تحدت السلطات المدرسية كي لا ترتدي تشادور، وفازت بهذه المعركة بالفعل. في تلك الأيام كانت تشادور مفروضا على كل الفتيات في منطقتنا، ولكنها لم ترضى بذلك، أبت، وكانت ندى أول فتاة في مدرستها لا ترتدي تشادور. ندى كانت دائما صريحة، لم تغتب أحدا أبدا. كانت تقول: لماذا لا يقول المرء ما يدور بخلده صراحة؟ في الليلة التالية ذهبت بنا هدى شقيقة ندى الكبرى إلى شقتها
وأكدت لنا كل ما قالته والدتها عنها. كانت حقا شجاعة جدا، ولأنها لم تكن تخشى شيئا لم تضطر للكذب. كانت فرصة لتبادل الصور والقصص والذكريات. لمست سعادتهم لنيل هذه الفرصة لكي يحكوا للعالم عن ندى، وليثبتوا أنهم أقوياء ومتفائلون مثلها حتى في حزنهم. هل كان لندى نفس ابتسامتك؟ كانت مبتسمة دائما، لم تكن هناك لحظة لم ترغب فيها بالابتسام. إنها تظهر مبتسمة في كل صورها تقريبا، كانت دائما تبتسم. هذه الأسرة حقا متمسكة بذكرى ندى. هذا هو آخر ثوب اشترته. لم يتسنى لها ارتداؤه أبدا أبدا. كان محمد شقيق ندى الأصغر هو الأقرب لها، ومنذ وفاتها أطلق لحيته ولم يقص شعره حزنا عليها. كانت تقول لا يمكن للنساء أن تعيش في هذا البلد كالمخلوقات البشرية، وكانت تقول بما إنني امرأة لا يمكنني أن نخرج بدون حجابي. علي والد ندى يعمل في شركة نقل، وغالبا ما يكون بعيدا عن المنزل، لكنه كان يفهم ندى جيدا. كانت طفلة شجاعة، جسدها لا يعرف الخوف. أحببتها واحترمتها إلى درجات عالية لشجاعتها. ندى جريئة شجاعة، اشتبكت مع السلطات من البداية تقريبا. كانت تتمتع بإرادة حرة قيدها نظام لا يقدر هذه الخصال في المرأة. After the revolution, the first targets, the first victims of the revolution were women. The first progressive law they repealed was the family protection law, which protected women at work and at home. And the first targets again were women's clothing, veil, and some of the most reactionary laws, like changing the age of marriage from 18 to 9, depriving women of their civil and judicial rights. And every single reactionary law, the worst kind, pertains to women. تتعرض المرأة للاعتقال إن كانت في مكان عام مع رجل من غير أقربائها المقربين. وفقا للقانون يجب أن تغطي المرأة ذراعيها وساقيها وشعرها بحضور الرجال، حتى وإن كانت على الشاطئ. في المدن الكبيرة تخفف النسوة عن قيودهن قدر الإمكان، فيعتمرن أحيانا وشاحات ملونة، بل يكشفن عن شعورهن، لكنهن يعرضن أنفسهن لخطر الاعتقال على أيدي الشرطة أو الباسيج الذين يقومون بمهمة حفظ النظام والاحتشام في الأماكن العامة. I was 16 walking in the streets of Tehran, and all of a sudden a Basiji car stopped and 6 of them got out of the car with their AK-47s and surrounded me, and they wouldn't look at me, and saying, "Sister, your chest is showing," and maybe a quarter size of my chest was showing. I had worn my hijab and tied it in the back, and they were wanting to take me with them, and I started to scream, "How dare you look at me from across the street and are looking at my chest? You're not mahram, I won't let you arrest me, you have to bring somebody else to arrest me." And they thought, okay, she's crazy, we better leave this one alone. But yes, it's humiliating. في معظم المناطق الإيرانية الاتشاح بالأسود هو التقليد المتعارف عليه. As a woman, you have to disappear in the public eye. You cannot be
And so the more you attract attention to yourself, the more you're targeted, because you are supposed not to be. You are supposed to be invisible. What is unbearable and ignominious is the power that a regime claim to control your body. And this is a direct attack to your freedom and dignity. And I think that is what makes the whole issue of dress code unbearable. كرهت ندى غطاء الرأس. ضايقها كثيرا أنها لا تستطيع السباحة في البحر وألا تكون على سجيتها في الشارع. يقيد القانون حرية المرأة في جوانب أخرى متعددة، فلن تتزوج بدون موافقة والدها أو جدها. الطلاق من حق الزوج حصرا، ويحق له تلقائيا الاحتفاظ بالأولاد حين بلوغهم سن 7 أو قبل ذلك إن تزوجت المرأة ثانية. اینو من الان تا 20 روز دیگه وقت دارم نمیدم الان. 20 روز دیگه گفت 20 روز دیگه نمیتونی. ازدواج کردید. وقتی که ازدواج بکنید برنامه دیگه به شما نمیرسه. من به خود روانی میشم به قرآن مجید. این بچه‌م چه روی قرار داره؟ الأشد خطورة أن حياة المرأة تعادل نصف حياة الرجل، وشهادة المرأة في المحكمة تساوي نصف شهادة الرجل، وهذا ليس إنصافا خاصة في قضايا الاعتداء أو الاغتصاب. If the man says, no, I did not assault a woman says, yes, you did, she has no chance of obtaining a conviction against the man. Even worse, the woman would subsequently be indicted for bringing false testimony. في إيران ترتفع حالات الإعدام نسبة لعدد سكانها إلى أعلى مستوى مقارنة بأي بلد آخر. عدا جرائم القتل، تفرض عقوبات الإعدام لارتكاب الزنا وممارسة اللواط وحتى الاحتجاج السلمي. يسمح بمساءلة فتاة من سن 8 عن جريمة قتل، وبمساءلة الصبي من سن 14. في حال ارتكبت تلك الفتاة الجريمة فعقوبتها الإعدام، وربما تظل في السجن حتى بلوغ 18 لتنفيذ الحكم. For certain crimes, the death penalty is not administered by hanging, but by stoning. And stoning happens in a way, but you're being buried in sand or in the ground up until your waist. And the rule is, if you manage to get out while people are throwing stones at you, you are free. You can leave. That's the rule for a man. However, women are not being buried up until their waist, but up until their breast, with their arms also being buried. يا للانتقاض بين الدفء والحياة العادية لهذه العائلة والإيران خارج أبوابها. يا للجراءة نظرا لما يمكن أن يفعله هذا النظام. مع ذلك تشعر العائلة بالإيمان عند المجاهرة بالقول. The fact is that Neda's family now belong to the whole nation. So people feel responsible towards them. Anything that happens to them will just incite a new rage. And I'm sure that the government doesn't want that. So somehow, yes, they are protected by the love of the people of Iran towards Neda. لم تخف العائلة شيئا. قصائد ندى ويومياتها الخاصة. كانت تقول يوما بعد يوم: أقابل أمير، وهو حبيبها الشاب منذ المراهقة. تزوجته عام 2004 وكانت ذات 21 ربيعا. عاشا معا 3 أعوام ونصف العام ثم تطلقا. كانت أسرة زوجها من الشمال بينما نيدا من طهران، ثقافتان على طرفي نقيض. حاولت جاهدة أن تنقذ الزواج. لم يكن الطلاق مريرا من ناحية. هي لم تتوقف لحظة عن حب أمير. طالما قالت أن تعبيرها عن الحب لم يلقى أبدا ما يضاهيه.
كانت تتوقع الكثير فيما يتعلق بالعواطف والأحاسيس، لذلك لم يقدر أحد على الوفاء باحتياجاتها العاطفية. أمير حتى أنا لم أستطع أن أحبها مثل ما كانت تتوقع. لقد عرضت كتب ندى بكل فخر، بما فيها الكتب المحظورة، من بينها كتاب هيرمان هيس سيدارثا، والأغواء الأخيرة للمسيح، و100 عام من الغزل، ورواية برونتي Wuthering Heights. Almost all the books that she's reading are books that by nature are subversive of what the regime preaches. Wuthering Heights is interesting to me partly, of course, because it was very dangerous. It is about love and passion and the sacredness of the profane. وبعد Wuthering Heights كتاب كازانساكيس الحرية والموت. These books are so different, and that shows the curiosity. A mind that just wants to know, has the urge to know. بمشغفها لنهل المعرفة وبإيمانها الديني الراسخ حسب ما وصفت أمها، وصلت ندى إلى هنا، إلى جامعة أزاد بطهران لدراسة الفلسفة الإسلامية. قبل دخول مبان حكومية كالمحكمة، يتم تفتيش النسوة لمعرفة إن كن متبرجات أو خالفن القواعد الصارمة في الملبس. I went to high school in Iran, and it would happen at the high schools where they would line us up and they would inspect to see if any of the girls had makeup. They would inspect to see if you were properly dressed, if your hair was showing. And the way the women would treat you, it was awful, really. The way they would slap you on the cheek if you had makeup, or come with something and wipe their makeup off very hard and harsh. It's very humiliating for women. إلهام، وهذا ليس اسمها الحقيقي، كانت زميلة ندى في الكلية ولا تريد الكشف عن هويتها خوفا عن عائلتها. Once Neda was arguing with one of these women about her nail polish, or maybe the red lipsticks she wore. And I was just arrived, and I was also wearing red lipsticks and pinky high heels, which is completely forbidden in our university. And that woman was very busy arguing with Neda. And Neda winked an eye to me like, okay, go, I'm already fighting with her. And I was just sneaking from behind her, ran away and go to the university. She even started arguing much louder, so the woman put all her attention to Neda, and I was just sneaking from behind her, and then ran away, go to the campus. بعد فصلين دراسيين تركت ندى الكلية. كانت تقول إن ما يعلمونه في تلك الجامعات عن الله مختلف عن الله الذي تعشقه وتعبده. مدرسها حدثهم عن إله منتقم، لكن ندى قالت: هذا ليس ربي، ربي الذي أعبده رحيم ومحب. The whole idea with this regime is that because they confiscated religion and turned into an ideology, they deprived it of everything that makes religious humane, of everything that a girl like Neda would be attracted to. So this government, in fact, destroyed religion by claiming it and confiscating it. Young people are turning away from religion in droves because they look and see what the government is doing in the name of religion. When they mention the name of God, you say in Arabic it's Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. What does that translate to? In the name of God, the compassionate and the merciful. It's what you say. It's what you say as you... And yet this lot have interpreted this almost as if to say in the name of God, the bad-tempered and nasty.
وفقا لكلام أمها قررت ندى امتهان عمل يمنحها حرية السفر. قالت لي إنها ترغب في العيش خارج إيران ولو ليوم واحد قبل أن تموت، والتحقت بدورة دراسية لتعلم اللغة التركية. زارت ندى تركيا مرارا وعملت أحيانا مرشدة سياحية. كان بمقدورها هنا ارتداء ما تريد والتجوال بالحرية مع أصدقائها، لكن في إيران مارست حريتها الوحيدة خلف أبواب موصدة. كانت مولعة بالرقص الشرقي وبالموسيقى التركية الشعبية والبوب. علاوة على ذلك أعجبتها موسيقى غوغوش، وهي مطربة إيرانية مشهورة. حضرت ندى دروسا في الغناء وتدربت على أغاني محبوبتها غوغوش. عشت بعد الثورة 21 عاما تحت هذا النظام. مثل ندى منعوني من الغناء أو حتى الظهور على الملأ. قضيت شهرا في السجن واستجوبوني 4 مرات في سجن إيفين. أخيرا غادرت غوغوش إيران ورجعت حرة لأداء أغانيها ثانية التي مست شغاف قلب ندى. أنا سعيدة أن ندى تأثرت بموسيقاي، لكن صوتها صار أقوى كثيرا من صوتي، فهي تخاطب العالم أجمع. كلما عرضت عائلتها المزيد من حاجاتها صار يصعب تصورها على أنها ذلك الرمز العظيم، صوت الأمة. فتاة لطالما رغبت في الظهور بأحلى مظهر، كانت تمارس الرياضة وتتبع حمية غذائية صارمة. فتاة كانت ترغب في سماع الموسيقى ومطالعة كتبها المحبوبة والتأنق بالأزياء العصرية، والحلم بالحب يبادلها قوة حبها. إنها أساساً أي فتاة في أي مكان، لكن هذا ليس أي مكان، إنه في جمهورية إيران الإسلامية، حيث تحمل الملابس التي ترتديها معنى سياسياً. Neda became a heroine not because she was different, but in fact she shared the same desires with millions of young girls who live around the world. They all want the same thing. لكن ما ميز ندى عن غيرها من ملايين الفتيات شجاعتها وقوتها. في يونيو العام الماضي تم وضع تلك القوة على المحك. كان محمود أحمدي نجاد الملتزم بخط المتشددين يسعى لإعادة انتخابه للرئاسة. كان ثم التشكيك في نزاهة كل العملية. Most of the manipulation and fabrication have happened before the elections. Ahmadinejad had access to government resources. He went around the country and spent money like there was no tomorrow. He was paying people hundreds of thousands and millions of dollars to vote for him. Building schools here and there, building roads all over the country, and they didn't even care about finishing the roads. They just started the roads in order to get the votes. بحث آب آشامیدنی روستای سید احمد خمینی تصویب شده. امسال انشالله بهتون میدن. آقای سیادی چشم، مخلص شما هم هستیم. لكن كانت تلك البداية.
475 مرشحا بمن فيهم النواب ووزراء سابقون وضعوا أساميهم كمنافسين على الرئاسة. لكن بعدما درس مجلس الحرس الثوري اللائحة بقى 3 معارضين فيها، شخصيات مؤسساتية مأمونة مثل موسافي رئيس الوزراء السابق، وكاروبي المتحدث السابق في البرلمان، ورزاي رئيس الحرس الثوري سابقا. This was not a revolution in the making. This was simply an election under the rules established by the Islamic Republic. وندى كملايين الشباب لم تكن لها علاقة بهذا. كانت تقول بأن النتائج الانتخابات تحددت من قبل، وهو واضح بأن أحمدينجاد سيكون رئيسا، والشخص الذي له أغلبية الأتباع لم يصبح أبدا رئيسا في هذا البلد. فجأة حدث أمر مذهل. لأول مرة في التاريخ واجه المرشحون المنافسون لأحمدينجاد في مناظرات تلفزيونية وجذبت جماهيرا كبيرة. یه موج من گفتم هیچ کدوم از اینا رو قبول ندارم. کار اقتصادی پولدار شد. یه خاطره ارزم تمام. What those debates did was define for people what they disliked about Ahmadinejad. I mean, he came across as a deeply, deeply unpleasant character, very certain of his own position, conceited, and quite abusive to his opponents. He threatened to reveal various dossiers about Mousavi's wife. من اینجا پرونده‌ای دارم مال یه خانم. He said, shall I reveal the file? Shall I reveal the file? همزمان که کارمند بوده 2 رشته فوق لیسانس خونده. Mousavi quite rightly said, this is exactly what we don't want. We don't want government officials to build up dossiers about the citizens and then threaten to reveal them. قطعاً به دیکتاتوری به اصطلاح میانجامه. I think people then realized that this was almost like a fight to the death. I mean, when the stakes became really high and they realized this wasn't just a piece of theatre, they thought, well, let's go and vote. قبل انتهاء المناظرة الأولى خرج الناس إلى الشوارع احتفالا بذلك. كانت ندى في منزلنا أثناء المناظرة التلفزيونية، وبعدها خرجت وندى وزوجي نجوب الشوارع. اتصلت ندى بأمي وأخبرتها بما يفوتها من أحداث. الكل في الشوارع، ووبختنا أمي لأننا لم نصطحبها معنا. من دواعي الأحباط أن تشهد هذا الأسبوع البهيج، ثم يحدث ما حدث في النهاية. وخلال ذلك الأسبوع الوحيد ملأت الفرحة الأجواء في الشوارع. People thought that some changes can happen inside the country, and because of that very little change that they were hoping for, they were so jubilant, they were so happy. It was like a party scene for about 2 or 3 weeks before the elections. This smallest hope that something could change had created an enormous energy among the younger population. After the 4 years of despair that had befallen the country, we are claiming our own destinies, and that was exciting. Mr. Ahmadinejad's supporters were also in the street, and it was amazing to see how both sides respects each other's choice, that okay, this part of the street is for us, that part is for you, you know, and there were no police, no authority, but people were so good together. It was such an amazing experience for all of us. ظهر مير حسين موسافي فورا كمنافس شديد في المعارضة، لكن زوجته زهرة راهنفارد أضافت تألقا حقيقيا على حملته، بل ونظمت مسيراتها. امرأة تلعب دورا رئيسيا في حملة سياسية. ما سبق أن حدث هذا في جمهورية إيران الإسلامية. 12 من يونيو يوم الانتخابات الرئاسة، كان ثمة تفاؤلا حقيقيا في الأجواء، وخرج الناس إلى مراكز الاقتراع في الصباح الباكر.
وظهرت الشكوك حينما اشتكى مرشح المعارضة من انقطاع خطوط هواتفهم واتصالاتهم عبر النت. المراقبون من طرفهم منعوا من دخول مراكز الاقتراع. ذهبت ندى مع محمد إلى 3 مراكز انتخابية، لكنها لم تجد أي ممثلين للمرشحين المنافسين واصطدمت مع الناس هناك. سألت: إذن أي الممثلين هنا؟ وأجابوا: ممثل أحمدي نجاد فقط. فرفضت أن تقبل بهذا الهراء ولم تصوت. في المساء بينما كان الناس لا يزالون يدلون بأصواتهم، هاجمت الباسيج المقر الرئيسي للموسى وأغلقته، وصادرت الملفات والوثائق فيها. سجلت هذه الواقعة كدليل بالهواتف. They started a mass arrest of political activists all around the country. If you think it was a healthy election and you are the president of the country, why this? بعد إغلاق أبواب مراكز الاقتراع بساعتين، أعلن التلفزيون الرسمي عن ضمان فوز أحمدي نجاد بأكثر من 60% من الأصوات المفروزة. في الساعات الأولى من صباح اليوم التالي تأكد انتصار أحمدي نجاد. How did they know that he had won by 63% when they hadn't even started counting? And you know, that 60% turned out to be the final result. You know, this is some kind of fortune telling. In my country, still they are counting the votes not by computer or any digital device, but people sit and count it. But this time, in like 6 hours, they finished. Without computer or anything, how is it possible? All sorts of things build up to a case for a serious mishandling of events and a rigging of the elections. كانت ندى غاضبة لدرجة أنها جادلتني. قلت إن موسوي سيفوز. ماذا حدث؟ What was shocking to the population was that even the limited choice that was supposedly given to them was fake. وكأن الانتخابات غير النزيهة ليست عملا استفزازيا كافيا، ففي مساء اليوم التالي الأحد 14 من يونيو هاجمت الشرطة والبسيج جامعة طهران. كان الهجوم مروعا جدا لدرجة أن أحد المهاجمين سجل العملية على هاتفه الجوال ثم أرسل التسجيل كدليل عبر الإنترنت. في الهجوم قتل 5 طلاب وتم اعتقال وسجن أكثر من 130 شخصاً. في اليوم التالي احتجت الحشود بأعداد ربما لم تشهده المدينة من قبل، وشاركت ندى فيها منذ البداية. انضمت ندى للمتظاهرين لأنها شعرت أن الشعب الإيراني قد أهين، وحتى لو هي لم تصوت فقد أتلت أمها وشقيقتها وأصدقاؤها بأصواتهم. And you could see this millions of people. I think I saw at least 2 or 3 million people on the streets of Tehran on June the 15th. They came out to the streets and demonstrated peacefully. In those 4 days, I think we really witnessed the maturity, the political maturity of Iranian people. They knew what they wanted. They just wanted the reversal of votes, that they didn't want Ahmadinejad as their president. They said that we have to be quiet, we have to be very peaceful because we don't want the government to have an excuse to treat us violently. I could not see where the crowd started and where it ended.
I was just gazing at them and said that many people. Hands, I got so enthusiastic. I just shouted, "I love you people. I'm so proud to be one of you." I saw representatives of all parts of the societies. Women who had covered themselves with the chador, girls who were more open, boys who were wearing short sleeves, men with large beards. All ages, all classes, and even religious, non-religious, all of them. You see families. Or a very, very old woman I saw, she was about 90 years old. She could hardly walk, but she came. The most important part was the silence. They decided that silence would speak for them. So they didn't shout slogans, they didn't say death to this, death to that. They just held up their hands, showing the victory sign. والنسوة هن اللواتي حددن نبرة الاحتجاج. The women's participation was absolutely exceptional. They were leading the protests. You see at the forefront of the struggle, not just modern secular women, young women like Neda, you see women wearing the veil and being very traditional, side by side with these other women. كانت في مقدمة المحتجين النسوة والفتيات. Neda symbolizes a generation that this election was all about, and this green movement was all about. She was a young girl trying to get more freedom. She didn't want to take power. She wasn't looking for politics. She wasn't looking for anything other than some individual freedom and some freedom of speech, basic rights. That's why she crystallizes all those hopes and dreams that were shattered after the election. شاركت ندى في الاحتجاجات كل يوم، أحيانا مع شقيقتها وأخيها بل وأمها. في أحد أيام الاحتجاجات اعترضت 3 نساء من البسيج طريق ندى. إحدى تلك النساء طلبت من ندى بأدب شديد: عزيزتي، لا تخرجي بدية الجمال هكذا. اتسعت ابتسامة ندى وهي تقول: هل أنا جميلة؟ فقلنا: إنك رائعة الجمال، أسدين صنيعا ولا تخرجي، لأن رجال البسيج يستهدفون الفتيات الجميلات وسيطلقون عليك الرصاص. ثم قالت إحداهن: أنا طبيبة نفسية أيضا، وأعرف خطر الجمال على هؤلاء الرجال. وأعرف خطر الجمال على هؤلاء الرجال. نذير شؤم فظيع، بل ورؤية ثاقبة عن عقول هؤلاء المتشددين. Because they cannot control themselves in front of a beauty. And they know that if they don't control themselves, they lose the paradise, they lose the relation to the gods. The gods don't look to the beauty, because if you look to the beauty, then the devil will come in your mind and he will give you such bad ideas about it. The whole things in their lives is that you should control yourself. And they cannot control themselves in front of a beauty. They want to kill it. 16 من يونيو أطلق العنان للشرطة والجيش والبسيج، ولكتمان هذه الواقعة تم استبعاد الصحفيين من الشوارع، سجن بعضهم وطرد بعضهم الآخر. I was beaten myself 5 or 6 times with a baton, and I saw people being pushed against the wall and beaten. The thing that made me most angry really was that it was absolutely unprovoked. Suddenly, in a moment, they start shooting.
And there was this very young boy who got murdered a few meters away from me, and it's just, I still have nightmares about him. One person commented to me, he said, it's like the Mongols have returned. He said, you know, there is no law in this country. The anarchy and the violence being exercised on the streets didn't come from the demonstrators at all. It came from government-sponsored thugs. And beautifully, of course, this is all captured on these camera phones. الهواتف الجوالة والكاميرات الرقمية خلقت مشكلة كبيرة للسلطات الإيرانية. رغم استبعاد الصحفيين عن الشوارع، ظلت المعلومات تتدفق. ما عجزت السلطة عن فهمه هو أن لدى الشعب الإيراني الشجاعة والمعرفة الفنية الآن لإرسال الدليل إلى العالم الخارجي. The 2009 demonstration in Iran is the beginning of the new era in the whole world, in the human history of the citizen journalism. صحافة المواطنين، حيث تدفقت أصوات الانتفاضة وصورها عبر شبكة يوتيوب والمواقع الاجتماعية مثل تويتر. You can hear screaming on one side, people running on another side. You really get that sense of being there. People were holding up the camera as if it were a sword in a way, and they really understood the sort of the rallying power of, if we can get the global community to know what is happening, that will be our greatest defense, that will be our greatest hope. كان رد وزارة الخارجية الأمريكية سريعاً، ومن هنا انتشر النبأ ليصل إلى مقر تويتر ليقترح لإعادة جدول إغلاق موقعه للصيانة، وذلك لملائمة مع وقت إيران المحلي. وحصل جاريد كوين المكالمة فوراً على الإجابة المطلوبة. Ultimately, I remember getting an email on my BlackBerry late at night, the same day that I had contacting them, saying they worked it out and they were going to reschedule their maintenance so that they do it at a time that's convenient for Iranians as opposed to a time that's convenient for Americans. So did it in the middle of the night, Iran time. لقيت الرسائل المتدفقة من إيران استجابة قوية من لدن الشباب. أطفال الإنترنت يتحاورون معاً ويؤثرون في بعضهم البعض عبر الحدود بين البلدين، فصاروا تدريجياً مجتمعاً واحداً يشكك بالاستمرار بمصادقية السلطة. ومن بينهم أوستن هيت ذو 25 عاماً. Freedom is something you have to fight for. It's not something that you wake up and it's just there. There's always someone out there who wants to control you, tell you what you can and can't do. I don't consider myself political, but what I do consider myself to be is someone who really pushes back when told what to do. And I certainly have no respect for a government that uses, brutal and violent methods of controlling people. هذه هي اللغة التي كانت تفهمها ندى. The more brutal they got, the more determined I became to not give them the power to silence people. حينما راحت السلطات توقف المعلومات المتدفقة بتشويش على الأقمار الصناعية وتصفيف الإنترنت، تصدى لها أوستن وصديقه المهندس الفني. The first thing that we did, in the immediate aftermath of the election was set up what are called proxy servers. And a proxy server, essentially, you configure your computer to use it, and then it will bounce your connection through another country. So instead of connecting from Iran directly to Facebook, for example, which they block, you connect from Iran to, say, Australia, then to Facebook. حينما منع الإيرانيون الاتصال بالإنترنت غيابياً، ارتقى أوستن إلى مستوى آخر. We sat down and thought, how can we push the Iranian government all the way up against the wall? How can we take the technology they have and use it against them? صمم أوستن نظاماً اسمه هيستاك، حيث اتبع طريقة عبقرية لتستر على بيانات مشفرة ترسل عبر البريد الرسمي للحكومة الإيرانية.
سرعان ما اهتمت وكالة الأنباء الغربية بأوستن للحصول على أخبار إيران. الصحافة المدنية تمكنت. I go from being like 24-year-old, like spending my time playing video games and hanging out with my friends, to all of a sudden having to maintain open communications for an entire country. خلال كل هذه الفترة في إيران صار موقف الحكومة أكثر تصلبا. 17 من يونيو بعد أسبوع من الانتخابات ألقى خامنئي القائد الأعلى للثورة خطابا أمام الشعب. هو شخص غير منتخب يعتبر نفسه أسمى من أن يخوض في السياسة، فهو خليفة الله في الأرض، لكنه تخطى حدوده في ذلك اليوم. Khamenei made himself as the enemy of people by wholeheartedly supporting Ahmadinejad. He said that there was no wrongdoing, vote rigging is not possible in Iran, people should go back home, or otherwise I'm going to order the security forces to crush the demonstrations by any means possible. What religious leader stands on Friday prayer in the most religious day of the week and preaches bloodshed, threatens his people with bloodshed if they come out to peacefully protest? What kind of a supreme religious leader does that? On that day, the supreme leader waged war on the nation. He virtually signed the Neda's death sentence on that day. After Khamenei's speech, it became blatantly obvious to most people that this was no longer about an election. This is not about whether the vote was rigged one way or the other. It's about whether in the 21st century, in an educated country like Iran, there is place for a God King. We live in a world where there is no place for the God King anymore. The next day, on Saturday the 20th, when people came out to the streets, they thought that there was a military regime in power. I never seen that many revolutionary guards, police, and paramilitary besieged forces on the streets in my life. It was exactly like starting a war against the people. It just made people much more angry. Till yesterday we want reform. From now on, just withdrawal of you from the power. That's the end of Islamic Republic for all of us. Right after that, I heard for the very first time people chanting, "Death to Khamenei, our leader is a dictator, he should be removed." رجوت ندى ألا تخرج، لكنها قالت: يجب أن أذهب، يجب أن أذهب. من سيخرج إذا لم أخرج أنا؟ كان أي شخص يخرج إلى الشوارع في ذلك اليوم يعتبر أنه أعلن الحرب على جمهورية إيران الإسلامية ويعرض نفسه لرد فعل قاس جدا. فاكرت ندى في كافة العواقب، كانت واعية بالخطر الذي تتعرض إليه، إما أن تعذب أو تسجن أو تقتل. عرفت كل هذا لكن لم تخف. غادرت ندى المنزل في 1:30 واتصلت بها في 4:15، بل كل نصف ساعة. سألتها أين هي، فقالت إنهم في أميراباد وأن المكان كالجحيم. قالت: قوات الحكومة هنا كثيرة، لم أرهم بهذه الكثرة في حياتي. سألتها ماذا يفعلون، فقالت: ماذا تظنين؟ يطاردوننا ويضربوننا. رجوتها أن تعود، فقالت: سأعود يا أمي، لا تقلقي. اتصلت بها بعد نصف ساعة وسألتها أين هي، فقالت: في العيادة.
لأنهم أطلقوا علينا غازا مسيلا للدموع، وقد أشعلت سيجارة لأخفف من حرقان عيني. رجوتها: عودي إلى المنزل يا ندى، عودي أرجوك. قالت: حسنا يا أمي، سأعود. مع ذلك رجعت ندى إلى المشاحنة. كان بجانبها معلمها في الغناء يرتدي قميصا أزرق زاهيا، وهي تعتمر قبعة فوق لباسها الأسود الإلزامي. لقد صورت كاميرات الهواتف اللحظات الأخيرة من حياتها، وها هو الطبيب الذي حملها وهي تحتضر يصف ذلك المشهد. What grabbed my attention was first she was so active, shouting death to dictator, acting, supporting others, moving around while her music teacher was trying to pull her back, but she didn't want to give up. I was really looking at her with admiration because she was a woman, a young woman, so courageous. I was dying out of fear out there, and she was just moving around, shouting, and that was why I noticed her. Then the anti-riot police took up their batons and just rushed towards the people, so people just scattered. All the streets were blocked, so people didn't know which way to go. It was a chaos. We ran, and Neda was running beside me. Her music teacher couldn't run as fast as the others, so Neda turned back all the time to see if it was okay. And then we hear the blast. I turned back, looked at Neda, who was standing about a meter away from me, and I saw her looking up in astonishment and surprise at the blood that was gushing out of her chest, and I ran towards her. From my impression, she was shot in her aorta. It's the major blood vessel coming out of the heart. No one could save her. In a minute, she bled out. Her eyes lost their light. Her heart stopped beating. She stopped breathing, and I knew that she was dead. I know the footsteps of death, and I realized that when I realized that she was dead, I stood up and told her music teacher that she's dead, sorry, but he didn't want to believe. A car passing by saw the scene, stopped, and offered to help. 3 or 4 people took her body, put her in the back seat, and the car went away with her body and the music teacher, hoping to find a hospital. 2 or 3 minutes after the car left with Neda's body, and I was still standing there in shock, I saw people pulling someone towards us who was shouting, I didn't want to kill her, by God, I didn't want to kill her. They had took off his shirt and they were beating him, and some even wanted to lynch him. The others didn't let them do that. They said, we are not like them, we are here for non-violence. They couldn't have delivered him to the police. They were afraid that they would compromise their own identities and the police would arrest them. So there was no other way rather than letting him go, but they took his ID cards so that they could later identify him and deliver him for justice. لحد الآن ما من أحد وجهت إليه تهمة قتل ندى. لن تعثروا عن القاتل، لن تعثروا عليه أبدا. ولو كان القاتل لن يلتمي لهذه الحكومة وعثرتم عليه، ولكن بما أنه يلتمي لهذه الحكومة لا يمكن لكم أن تعثروا عليه أبدا. ندى دفنت في اليوم التالي مباشرة، لكن السلطات لم تسمح لأي إمام بالصلاة عليها في المسجد أو على حافة قبرها. رفعت الكفن
وكانت تبدو جميلة جدا، لم تبدو ميتة، بل بدت وكأنها نائمة. كانت جميلة حتى بعد الموت، كالملائكة تماما. It's astonishing how the government is afraid of a simple funeral ceremony. She wasn't shot by their agents. Why didn't they let the family do what they wanted to do with the body? The objective of killing is to make you invisible. And if once you're dead, you're still visible, and the sadness of your parents is witnessed, the whole purpose of killing you is defeated. كلما اتضح من خلال مقتلها أن ندى هي التي جعلت العالم يركز اهتمامه على أعمال العنف والقمع المتواصل في إيران، منيت جهود النظام بالمزيد من الإحباط لعجزه عن تحديد تأثير ندى. في البداية أعلنت وكالة الأنباء الرسمية أن ندى ما ماتت، إنما هي حية وبصحة جيدة تعيش في اليونان. The next ambassador of Iran in Mexico said in an interview that she was shot by the CIA agents. Are you seriously accusing the CIA of killing Nida? The bullet that we found in her head was not the bullet that you could find in Iran. 2 days later, the Iranian state media said that she was shot by the BBC correspondent in Iran. Then the head of national TV said that we have studied the video and it's fake, and this thing has never happened. وفي آخر رواية رسمية حدثت وفاة ندى فعلا، وقاتلها هذه المرة دكتور حجازي، عميل في المخابرات البريطانية. It's laughable, isn't it? It's laughable that they think that they can get away with these lies. First it was the CIA, then it was this, then it was... It is unbelievable. سارع التلفزيون الإيراني إلى بث وثائقي عن هذا الموضوع. How did Nida Sultan really die? وكررت القناة بريس تي في تلك الرسالة. According to the documentary, forensic evidence and statements by security officials show Nida was not killed in the way shown by Western media. زعم المراسل أن ندى كانت تمثل وأنها لطخت وجهها بدماء غير حقيقية، لكن رفاقها قتلوها لاحقا. It says Hejazi and Nida's music teacher are members of a team that carried out the plot. They build up lies over lies over lies over lies, and nobody believes them. That's the fact. Even they themselves don't believe what they're saying. كلما حاولت السلطات تخفيف تأثير ندى، دوى اسمها أكثر داخل إيران وخارجها. باريس في 30 من يونيو، بعد 40 يوما من مقتل ندى، كانت ذكرى الأربعينية لوفاتها. كانت كل شمعة تمثل شخصا فارق الحياة، وتم تكريم كل هؤلاء في الأربعينية ندى. لكن لم يسمح لأفراد عائلة ندى بالحداد علنا وفقا لشعائرهم الدينية. في 30 يوليو الموافق لذكرى الأربعين أمرونا بأن نلزم المنزل. هل من الممكن أن تتخيل أن تضطر للبقاء في المنزل في ذكرى الأربعين لشقيقتك؟ أمر مؤلم. رغم تحذيرات الحكومة، قام عشرات الآلاف من المشاركين في الحداد برحلة مسافة 19 كيلومترا من المدينة إلى مقبرة بهشت زهرة بطهران. كانوا ينادون لم تمت ندى بل ماتت هذه الحكومة، فاستخدمت الشرطة الغاز المسيل للدموع ضد المشاركين. Recent events have shown how powerless and how fearful this regime is.
and that violence is the last thing left in its arsenal. And no regime is able to sustain itself just purely on violence. لكن إلى متى يصمدون؟ هل سيبقى أحمد نجاد في الحكم بعد 5 سنوات من الآن؟ هل يظل القائد الأعلى يتمتع بالسلطة المطلقة؟ ما المستقبل هنا؟ هل ماتت ندى عبثا؟ Neda is already the symbol of freedom. In the new Republic of Iran, she will be remembered as being one of the most important models and heroes of this freedom. Neda didn't die in vain, and they won't let her die in vain. Not her, not every other life that's been lost. They will change Iran. It's over. It's over. It's a long battle ahead, but it is the beginning of the end. يقول الشاعر الإيراني أحمد شاملو: هناك مقايضة على كرامتنا. جمعنا كل مفردات العالم، لكننا لم ننطق بالكلمة الوحيدة التي تهمنا: الحرية.